Administradora Postu Administrativu Railaco husu idozu no inválida sira atu labele uza osan hodi lia, maibé uza ba nesesidade bázika loroloron nian. Liuhusi diskursu iha serimónia lansamentu ba pagamentu idozus no invalidez sira ne'ebé hala'o iha Postu Administrativu Railaco segunda ne'e, Administradora Postu Administrativu Railaco, Micaela dos Santos Soares hateten, osan ne'ebé idozus no invalidez sira simu labele uza ba halo barlake, maibé uza hodi sustenta nesesidade loroloron nian. Atu husu de'it ba inan-aman sira, bainhira osan ne'ebé mak ita simu, labele uza fali ba asuntu seluk. Ka baibain ha'u hatete ona, bainhira ha'u mai halo sosializasaun regulamentu tara-bandu, katak osan ne'ebé mak ita hetan husi idozus, inválidos, nune'e mós Bolsa da Mãe, labele uza fali ba buat seluk. Uza duni ba, se amá apá sira karik ita-boot sira-nia idade ne'e, simu para hodi hola hahán ba han. Hola susubeen, hola na'an, hola ikan. Labele rai fali iha bolsu, rai fali iha kohe, subar loos para depois bá fó lia feto foun nian, ka bá fó lia mate moris nian. Ne'e labele. Labele rai hela para feto foun mai dehan lae, amá, ha'u-nia lia iha ne'ebá, ha'u tenke bá. Ne'e labele. Osan ne'e fó ba imi, la'ós fó ba imi atu fó ba, fó tutan ba feto foun ka bá lia mate lia moris. Iha sorin seluk, Prezidente Institutu Nasionál Seguransa Sosiál, Arlindo Pinto hatutan, Estadu nafatin rekoñese idozus no invalidez hodi halo pagamentu, atu bele uza osan ne'e hodi sustenta nesesidade loroloron nian. Konsiderasaun husi Estadu ba ita-nia inan-aman tanba nu'udar herói vivus ba ita-nia rai no Estadu. Tanba ne'e maka ita-nia Estadu no ita-nia governu rekoñese ita antes ita husik hela mundu, oinsá atu bele valoriza ita-nia inan-aman sira antes sira-nia idade to'o. Osan simu labele halo lia. Labele fó ba oan sira ne'ebé maka atu bá estraga. Ita osan ne'ebé maka ita-boot sira simu, hola ai-han di'ak ba ita-nia isin. Nune'e ita bele forsa nafatin haree ita-nia bei-oan sira. Tuir dadus Postu Administrativu Railaco iha suku sia, ho totál benefisiáriu husi idozus no invalidez hamutuk 679 mak simu o pagamentu. Subsídiu ba benefisiáriu idozu sira iha kategoria tolu, hanesan idozus husi tinan 60 to'o tinan 70, simu dolar amerikanu 60, idade 70 to'o 80, simu dolar amerikanu 80, enkuantu idade husi 80 ba leten, simu dolar amerikanu 100 kada fulan. Antonino Sumalae, Emericiana Martins, GMN.